Talemekezekani Ambuye Mulungu wakumwamba, ndikupereka mphamvu ku mpingo wanu. M'bale ndi mulongo, ndimafuna ndikudziwiseni chinthu choopsa kwambiri chimene chikuchitika ku dziko lapansi mu nyengo zimene tikuyendazi, kolingana ndi Bible limene tiliwerenge mu phunziro limene tikufuna kuphunzirali. Tisanaphunzire tipemphere. Ambuye Mulungu, tandioneni ine mtumiki wanu ndili pamalemba, nawonso awo akumvera ali pamalemba. Tidalitseni ndi kutidziwitsa zimene mukufuna kuti mukatidziwitse. Tikuyilandira mphatso yakudziwako, ndipo tikadziwa tidzachita. Tikukulonjezani Ambuye mu dzina la Yesu. Ameni. Pali chinthu china chake ku dziko lapansi chimene chikupangitsa anthu ambirimbiri kuti adzioneka ngati akukonzekera kubwera kwa Yesu, koma asakukonzeka. Mpingo wa Mulungu, ndimafuna kuti inu ndine tikadziwitsane kuti nthawi ino imene tikukhala ino ndi nthawi yopweteka kwambiri. Tamverani, pakadali panopa pali chimene chikuchitika m'dziko lapansi lino choopsa kwambiri, ndiko kutsikanso kwa milungu. Ana Mulungu, chinthu chimenechi chikuchitika ku dziko lapansi, koma chikutchedwa kuti kutsikanso kwa milungu. Mukafika pa nkhani ya kutsikanso kwa milungu, ndi nkhani imene ana Mulungu ndingafune kuti inu ndine tiphunzire, koma tikumalowa kumalemba. Ndisadafike pakuti tikaphunzire, ndiyambire ngati umboni kuti ine mkulu wanu, ine m'bale wanu, ine ng'ono wanu, ena a inu ine bambo anu, ena a inu azilongo anga. Ndisadafike tu ine pofikira muyezo uwu wakulandira Ambuye kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi, kuchokera mu uthenga wa mkulu wanga Paulo umene adayamba kuwulalikira kuchoka mu chapter 9 cha machitidwe, pamene timamva monga mwa malemba kuti tsopano uthenga unayamba kupita kwa mitundu akunja amene anali osawerengeredwa, amene m'malemba wena amatchedwa kuti agalu. Ndinali galu ine m'bale wanga, ndili mchikunja. Koma mkulu wathu Paulo podzalalikira uthenga wa Mulungu umene anamtuma, Bible likuti adamutuma kupita kwa mitundu. Komatu sitikungonena kuti ndidali wa mitundu kokha, koma kunja kumene ndinali kwa mawu a Mulungu, khalidwe langa linali losayenera. Umboni umene ndimachitira ndi wakuti kwa zaka zochuluka ndakhala ndikupembedza Satana mdierekezi, kotero kuti mmene Mulungu anandiyitana kudzatumikira Yesu Khristu, ndimathabe kumaona chithunzithunzi chakukanika kapena kuti kuperewedwa kwa ife amene timazitcha tokha akhirisitu ndi kuzindikira kwace. Ndimangoyamika Mulungu kuti monga mmene Mulungu adandiyitanira ine, anayitananso Paulo kuti apite kwa mitundu, amene adawapeza amitunduwo akudya zopotola, amene adawapeza amitunduwo akuchita nyanga, anawapeza amitunduwo akuyenda mdama. Koma atawalalikira anawuza kuti asiye zopotola, asiye dama, nabwere nasiye kupembedza nyanga ndi mizimu yoyipa, kuti akabwere kwa Mulungu adzakhale ana ake. Mwitano waukulu umene Mulungu adawugwiritsa ntchito kudzera mwa Paulo, umenewu ifenso amene tinkayenda nyengo ino ya makono tikumatumikira chipembedzo cha Satana ngati ineyo pandekha twaibu, uitano uja udandipeza nawo, ndiye ndinabwera nditamva ndikuvomera, sindachedwe. Ulendo wochoka ku dziko la chikunja kudzabwera pa Chikhristu,
watitengera mikwingwirima yochuluka chifukwa mdierekeziyo sadalole, mdierekeziyo sanachipereke, sadandipereke kwa ufulu, koma adandipereka mwankhanza mondikakamiza ndi kunditsekera njira kuti ndisabwere kwa Yesu Khristu. Koma taonani, wondiyitana anali wamphamvu, anandigonjetsera zoletsazo mpaka na lero nditha kutchedwa mkhirisitu pakati pathu. Now, mmene tikubwera ku Chikhristu ndimaonamo Yesu yekha mu Chikhristu chimenechi pamodzi ndi Mzimu wake ndi Atate wake, akuyendetsa boma lakumwamba molipatula bomali kukhala lomvera Ambuye yekha, komanso loopa Iyeyo, losasakanizika ndi zipembedzo ndi zikhalidwe zachikunja zimene tidakayitanidwa mozo. Tsono tamverani, m'masistimu a dziko lapansi kuchokera kale Mulungu wakhala akuyitana anthu ache kuti akamtumikire Mulungu. Tsono mmene ndikufuna ndiyambe kulowa uku ngati umboni, ndimafuna ndifotokozere bwinobwino pang'ono za chipangizo chimene Satana mdierekezi wakhala akuchigwiritsa ntchito kuti pakati pa mipingo imene imatchedwa kuti yopemphera, mmene ine ndatembenuka ana a Mulungu ndimaona chipembedzo cha Satana, koma chikumaonesa kuti chipembedzocho chikutchula Yesu, koma chili chipembedzo cha Satana. Chimachitika ncha mmene tidali ku Sataniki, ankatiphunzitsa uwu ndi umboni, ankatiphunzitsa za zinthu ziwiri zimene zikuchitika mu nyengo ya dziko lapansi, ndipo kuti zimenezi ndiye zipangizo zochokera kale kale, njira zimene Satana mdierekezi wakhala akupezekera pamene pamapezeka anthu amene amazitcha Mulungu. Chipangizo choyamba chikutchedwa kuti traditional Satanism. Akamafotokozera za traditional Satanism, ndiye kuti timamuona Satana mdierekezi akupanga boma kuchokera ku miyambo ndi zikhalidwe zimene ana a Mulungu okhala m'dziko amene sadazipatule ku miyamboyo. Satana mdierekezi amayikako tradition Satanism. Tikanena kuti tradition Satanism, ndiye kuti tikunena kuti tradition iyi Mulungu wa nthawi ya pansi pano amene ndi Satana mdierekezi amapita kukalowerera mu matradition aja ndi kukapanga kuti miyambo ya ku dziko lapansi ija ikakhale satanic worship. Mwa njira ina, miyambo imene ana a Mulungu timayendamo, miyambo imene imabadwa pakati pa anthu a dziko lapansi. Ku Sataniki tili kumeneku ankatiphunzitsa za kuphatikizika kwa Satana ndi machenjerero ache kukadzigwetsa yekha mu tradition, kotero kuti malo amene mu tradition imu akadakhalapo Mulungu kuti azikonza miyambo izilumikizika miyamboyi pamodzi ndi kupembeza Ambuye, Satana mdierekezi anathamanga ndi kukalowa ku tradition ija. Kotero kuti mu tradition mfumu yayikulu kwambiri ndi Satana mdierekezi, ndiye iwowa chinthu chimenechi amachitcha kuti tradition Satanism. Ndekuti kunsonga kwa mwambo uliwonse tili ku chipembedzo cha Satana amatiuza mmene Satana amalowera kumeneko ndi kukapanga kuti imeneyoyo ikakhale satanic worship. Pamenepa mmene ndikuchitira umboni, ndimafuna ndikupatseni chithunzithunzi cha mmene zipembedzo zina
zimene zimaoneka kuti zikupembeza Ambuye koma zimakhala kuti nazonso ndi masatanism kapena kuti ndi masatanic worshiper. Koma kuti chipembedzo chathu chikhirisitu ku dziko lapansi chikayambe kukhala satanism, chikayambe kukhala cha satanic, ndipo vuta kwambiri chipembezocho kukhala cha satanic ngati satanayu sangalowe ku chipembezoku kudzera m'miyambo. Mwa njira ina chimene chimakasanduliza chipembezo chimene inu ndine tili kuti chikayambe kuoneka kuti ndi satanic worshiper, ndi kuti Satana Mdierekezi anachita chothekera chilichonse kuti kulikonse kumene kukusonkhana wanthu m'dzina la Mulungu, anthuwo nakhala kuti akuchokera ku mtundu wina wake ndipo ali ndi chikhalidwe chawo. Satana amapita msanga ku zikhalidwe zimenezo kukapinda anthu aja kuti kumeneko tsopano kukayambe kupezekanso chipembezo cha Satana. Ndiye chipangizo nambala 1 chimene amapotozera mipingo kuti iyambe kukhala satanic worship ndi tradition kapena kuti miyambo. Ndikhulupirira inu ndine tiyamba kulowa kumalemba kuti tione kuti chimenechi chikuchitika ndi chani. Now, nayenso Satana Mdierekezi kuchokera kanthawi chipangizo chimene anachigwiritsa ntchito ku dziko lapansi kuti iyeyo akapezekere pa zinthu za anthu olengedwa ndi mwambo wa dziko lapansi umene anthu akabadwa amayendamo. Satana uja adayika miyambo ku dziko lapansi imene imakampanga kuti pamene mukumpembeza Mulungu akayeseyese Satanayo ndi kubanthulako mwambo wa mtundu wina wake nkukupatsani kuti mwambo umenewo tiyendemo. Tikanena kuti iyi ndi satanic worship, ndi pamene chipembezocho chikuonetsa uteredishoni ku dziko lapansi, chikuonetsa miyambo ya dziko lapansi imene Mulungu sanagwirizane nayo kuti ana ache akayendemo. Ana Mulungu, chinthu chimenechi ndikupatsani kuti dziko lapansili layenda mzigawo ziwiri, ndipo lero tili mchigawo chachiwiricho cha miyambo. Ndi kumene kukuchitika tradition, mukalowa ku Bible ndi kumene mumakatengako mawu akuti milungu, kapena kuti pamene pali tradition pamayenera kukhala milungu. Pamene pali mwambo sipamakhala Mulungu, pamakhala milungu. Ku tradition sikukhala Mulungu koma kumakhala milungu. Ndi chifukwa chake mukapeza kuti Mulungu amayika chikhulupiriro chimodzi. Tentitenge kuti chikhulupirirocho ndiye tradition ya ana akupita kumwamba. Ndiye Mulungu wathu ndi mmodzi. Chipembezonso ku dziko lapansi cha anthu okhulupirira Mulungu chikuyenera kukhalanso chimodzi. Chifukwa Mulungu ndi mmodzi amene timamuyitana mu zinenero zosiyanasiyana, mu mipingo yosiyanasiyana timapembeza Mulungu mmodziyo. Ndiye Mulunguyu amapembezeka pomutsatira chifuniro ndi kumvetsera ku chimene iyeyo angakonde kuti ife tichite. Pamene mukapita ku tradition kumakhala milungu. Ndi chifukwa chake mukapeza kuti mu Malawi momwe muno tili ndi matradition osiyanasiyana. Ayawo ali ndi tradition yawo imene mwina tingaitche kuti kacha yawo. Kumeneko
kuli mulungu wayawo ku tradition, ndekuti ku tradition yayawo mwachisanzo ngati kwathu kumawombana ti milungu. Kuli jando timakampeza ali kumeneku ngati mulungu amene amayenda limodzi ndi kamwambo kooneka ngati ku Baibulo kamapezeka kandulidwe, koma at the same time Satana akuzipanikiza pakatipa nkukayikako mwambo pandulidwe uja. Tradition, zinyawu zachiyawo mukazipeza kumtundu wachiyawo uja chachitika ncha mwambo ungwapadera umakhuza ife tokha anthu a mtundu wachiyawo. Ndekuti tili ndi jandoyi, tikapeza nakanga kumene kuti tikapeza ngaliba ya ngaliba. Now tikapeza zinthu zimenezi ndiye timakapeza mzukulu wa ngaliba ya ngaliba amene amatchedwa kuti ya tonombe kapena kuti tonombe. Ndiye kuti pamenepa mukapeza kuti imeneyi ndi milungu imene ikuchita read yawo kacha, yawo tradition. That tradition ndiyosiyana kwambiri ndi chikhulupiriro chakwa ana a mulungu ndi mulungu, chifukwa mulungu ndi mmodzi. Mu tradition simumakhala mulungu mmodzi, mumakhala milungu yosiyanasiyana. Now pamene tinali ku chipembedzo cha Satana, ngati mbali imodzi yakufotokoza kwanga yoyambirira ndisadapite ku chimene ndikufuna tiphunzire, ankatiphunzitsa za Satanism tradition kapena kuti tradition in Satan, kapena kuti tradition Satanism. Imeneyi potiphunzitsa amatiuza kutchuka kwa milungu imene ndi yambirimbiri imakapanga ma tradition ku dziko lapansi. Mwa ichi Satana potiphunzitsa tili ku chipembedzo cha Satanako ankatiphunzitsa kuti ine Satana ndimayendayenda ndikuyendesa ufumu wa dziko lapansi ngati kwathu kwa ine kumene ndidagwerako, ndimalowa m'materedishoni, ndimalowa m'miyambo, popeza kuti mulungu amene adatilenga ine ngati ngero ndi mmodzi. Ine sindimachita pandekha mmodzi, koma ndimachita mothandizana nziwanda zanga zimene zimatchedwa kuti milungu. Ndipo nkhani imeneyi ndidayiyamba kale ku dziko lapansi kuyendesa ufumu. Ufumu umakhala ogawanagawana, chifukwa kulikonse kumakhala kuti ine Satana ndatumizako chiwanda changa, ndatumizako ngero akayendetse chikhalidwe chimenecho payokha. Ndiye kuchokera m'makacha kapena kuti m'materedishoni ana a mulungu mundimvesese, ndi mmene mumapezeka kuti tikumvamo mawu obwerezedwa ku Bible amene timapeza kambirimbiri otchedwa kuti milungu, Chingerezi gods, osati mulungu koma milungu. Kotero ana a mulungu amene amapembeza mulungu mu mzimu ndi choonadi, mulungu wawo ndi mmodzi. Mulungu uyu ndi wansanje, saphatikana ndi gods, milungu, chifukwa tradition imayendetsedwa ndi milungu ku dziko lapansi. Now chimenecho chakuti tradition ichi ndi chimene ku chipembedzo cha Satana amatipatsa mutu wakuti traditional Satanism. Tikamayang'ana maufumu aku dziko lapansi, maufumuwa anadzadza ndi miyambo yosiyanasiyana. Ndiye kulibe mwambo umene Satana adangousiya osautumizira MP woti akayang'anire mwambo, azitenga malipoti kupitisa kwa Satana, azitenga za kwa Satana ndi kumayika zitukuko mu materedishoniwo. Ndiye materedishoniwa kuchokera kale, popeza amayendetsedwa ndi milungu, akhala akusintha by and by, akhala akusintha nyengo ndi nyengo, pang'ono ndi pang'ono. Now potiphunzitsa amatiuza kuti
kuchokera kale lonse la zaka zosawerengeka masauzande mmene kwakhala kuli munthu ku dziko lapansi pa human race, Satana wakhala akuyika milungu ngati njira yoyendetsera ufumu wa dziko lapansi. Milunguyo yakhala ikutumidwa ikagwire ntchito ku dziko lapansi kuti ikayendetse boma la dziko lapansi. Kotero iyi imene ikutchedwa kuti tradition satanism, ankatiuza kuti tradition satanism ndi imene yakhala ikuyendetsa miyambo mchikalekale mu sistimu zakale zopanda sukulu, mu nyengo zachikale zopanda chitukuko. Satana anagwira wanthu pamene kunalibe ma microscope, anagwira wanthu pamene kunalibe ma television, anali ndi anthu pamene kunalibe ma telegram, anali ndi anthu pamene kunalibe internet, anali ndi anthu Satana pamene kunalibe ma post office, anali ndi anthu pamene kunalibe matelefoni, anali ndi anthu Satana pamene kunalibe galimoto, anali ndi anthu kulibe ndege, anali ndi anthu kulibe gitala, anali ndi anthu kulibe piano, anali ndi anthu kulibe chitoliro cha mtundu uliwonse, anali ndi anthu kulibe magesi, anali ndi anthu kulibe njanje, anali ndi anthu pa stima pamadzi palibe, anali ndi anthu ndege sakuuluka, adali ndi anthu kulibe tala, anali ndi anthu kulibe bridge. Ndipo amayendetsa boma limenero mu nyengo yakaleyo potiphunzitsa nyengo yoyambayi. Amatiuza kuti imeneyi imayendwa monga satanism tradition, kapena kuti tradition satanism. Kodi zikumveka izi? Satanayi sikuti anangokhala, ngakhale tikapita kuti tikawerenge malemba ku buku la Genesis chapter number 3 verse number 1, akutiuza kuti ndipo njoka inali yochenjera yoposa zamoyo zonse za mthengo zimene adazipanga Yehova Mulungu, ndipo inati kwa mkazi, eya, kodi Mulungu anati usadye mitengo yonse yakumundaku? Ndipo mkaziyo anati kwa njoka, ifetu adatilamulira kuti tidye zonse. Now, mukafufuza pamenepa tikumpeza kuti ndi ntchito yake Satana kulowerera pamene Mulungu wayika lamulo. Genesis chapter number 3 tikuona kuti Mulungu akuyika lamulo. Lamuloli tatenti litengeni kuti imeneyi ikadayenera kukhala tradition ya Mulungu. Kacha ya Mulungu ndi kuti anthu amvereza Mulungu ali pansi pano, azigwira zina samachite, zina zidye nawo zina sadye nawo, zina avale nawo zina savale nawo, zina asambire zina sasambire, zina akwere zina sakwere, zina amve zina asamve. Okondedwa, kacha ya Mulungu imakhala ndi kulekanitsa. Pamene Satana ndiyerekeza kubwera akuwauza kuti eya, zimene Mulungu anatizi ayi, now ndikubwera ine kuzachita mount, kuzadzala tradition ina, chikhalidwe china, machitidwe ena, akuti amene mukumulankhulirayo ndi kumkhulupirirayo sakuoneka ndi maso, yang'ana kwa ine, cheuka uyambe kumvera kwa ine. Chinali chiyambi cha tradition ya ku dziko lapansi kuchita maganizo a Satana, kupanga zimene Satana akufuna. Ndiye verse number 1 ya Genesis chapter number 3 timamva mawu akuti, ndipo njoka inali yakuchenjera koposa zamoyo zonse zakuthengo zimene Yehova adazipanga, ndipo inati kwa mkazi, eya, kodi Mulungu anati m'mundamo musadye mitengo yonse ya m'mundamu? Anamvera kuti pakuti mmene amapangana anali awiri ndi Mulungu.
Satana ndiyerekezi amayika ukagogodi kubisalira. Now tikupeza kuti pamenepa Satana uja wambisalira mpingo. Ndi amatiphunzitsa kuti chimenechi chinali chiyambi cha Satanism tradition, miyambo yoperekedwa, miyambo kapena kuti malamulo operekedwa kusogozedwa ndi Satana kuti wanthu atsate zimene Yehova sadanene. Tikati miyambo ndi zimene anena wanthu. Miyambo kapena kuti kaja kapena kuti tradition ndi zimene akonza wanthu kuti wanthu muzitsatira zokonzedwa ndi munthu. Ndiye munthuyo samangopanga zinthuzi ali yekha. Satana amathamanga kukayika, anayika maziko pamenepa ngati kuyamba. Ndiye anatiuza kuti kapena kuti ndikufotokozereni kuti mpingo wa Mulungu, this traditional Satanism inayamba kanthawi. Zimene Satana amapanga tsopano ndikuti akayipeza tradition pambalipa pamakhala pali chipembedzo cha Mulungu. Ndi tradition iliyonse imasogozedwa ndi Satana chifukwa ndi boma la Satana limene lilibe Mulungu mmodzi. Ndi amayika milungu imene tiyipeze kuyiwerenga ku Bible, imene imapanga tradition ku dziko lapansi kapena kuti kacha ku dziko lapansi kapena kuti mwambo ku dziko lapansi. Zimveke pa. Now, mmene akunena kuti akusintha, akuyika chikhalidwe chakapembezedwe kena kapena kamveredwe kena kakuchita kwa zinthu. Kuchokera pamenepa amanena kuti chimenechi chayenda mu system zachikalekale. Komano tikuyendabe mchipembedzo chimenechi cha Satana mu zaka 17. Anandifotokozera kuti kuchoka ku traditional kumene Satana wakhala akulowerera, mukakapita ku Baibulo la Khristu, Baibulo la anthu a Mulungu, ndiye ankalankhula monyoza, kunyozesa kuti nzopanda kanthu. Kumeneku mukapeza kuti atitchula kwambirimbiri kumatitcha kuti ife milungu, gods. Zoona traditional kuchokera kale ndi imene mumayipeza m'Baibulo kumene timakamva mawu akuti milungu. Milungu ya nthawi ya pansi pano yambirimbiri. Monga ndanena kuti ine ngati nchawa traditional yanga imandipatsa jando, traditional ya kwathu. Mmene ndanena kuti mumapezeka ngaliba ya ngaliba, mumapezeka tonombe, mmene mumapezeka uyu nkuluyi amene tikumutcha kuti jando amakhala kuti kumeneko. Now, milungu yonse imene ikuchita pamodzi ndi jando ndi ya ife tokha kuli Mulungu. Tradition imakhala Mulungu. Kotero kuti mtumiki wina aliyense pasi pa thambo amene anganene kuti chikhalidwe cha dziko lapansi ndichovomerezeka pa zinthu za Mulungu, akhala kuti akunama, ndipo kuti iyeyo choonadi chantayika, ndikuti Bible sadawerenge, kaya ali nkalata kaya alibe, kaya adapita ku college kaya sadapite, koma pakapezeka mtumiki pansi pa thambo oyamikira tradition kuti ndiyofanana ndi zinthu za Mulungu, ana Mulungu mumuchite cheki mtumikiyo, ndikutheka kuti waponya komo lopita kwathu, chifukwa tradition ndiye milungu, gods. Sikumakhala Mulungu mmodzi. Kazi kumveka kaya? Now, ngati ine ndili munthu wa Mulungu, ndiye ndapita pakati pa anthu, ndikufuna kupembeza limodzi ndi anthu amene ndapeza,
choyamba ndidziwe kuti kodi amene ndikukasonkhanirawa amapembeza mulungu wake uti, oyemweyu wanga mmodzi. No matter amenewa chipembedzo chawochi achichitira pakati pa achawa, koma mulungu adayitana akumpembeza mulungu wakumwamba. Pamenepa amenewa sindikufunika kuti ndikapeza akupembeza mulungu mchichawa kapena kuti akupembeza mulungu m'miyambo yachiyawo. Ndiye kuti china chake chikakhala kuti chaponya direction sichili pamalo amene chikuyenera kukhala, chifukwa Bible kwa aliyense oliwerenga timapeza mu nkhani ya milungu. Sataniki ankatiphunzitsa kuti chimene chimatchedwa miyambochi ndi chipembedzo cha Satana, chimene chimatchedwa kuti tradition satanism. Chifukwa ku tradition iko kumakhala ziwanda zanga ine Satana. Imeneyi ndiye knowledge imene ine ndili nayo ya umboni choyamba. Amandiuza choncho, ndipo ndinabwera ndi full knowledge imeneyi mpaka pamene timatekwera maudindo mu chipembedzo chimenechi cha Satana. Timapita ku maorganization, kuti mabungwe, timayenda kumakaona mmene nyawu zimachitira, kumaona achinakasiya maliro, mmene mundi kumaona zipangizo zosiyana-siyana, ndi kumadziwa kuti oho chikoka cha nyawu chagona apa. Zinsinsi za kunyawuko malingana ni mulungu timakayendera, kuyendera vimbudza, kukaona kupita kukaona mmene ayuluba amapembezera milungu yotchedwa Katau na Uma, milungu ya dziko lapansi, kuyipembeza mosiyana-siyana, mmene amapembezera tradition ya Nyamata okhala ku Guinea, kumbalija kuli kantundu kamene amakatcha kuti apaupau, kukhalanso mphepete mwa paupau liver, makosana ali ndi chikhalidwe chawo with their tradition. Ma tradition amenewa tinayendera ku dziko lapansi, tinapita kumunsi kwa Senegal kumene tidakapeza kuti kuli ka tradition kamene anthuwo kumeneko adakachitabe chikanibalism, amadiyana okhaokha mchire. Tradition imene imathandizidwa ni ziwanda. Okondedwa, tikapita ku Bible akati tradition, ndiye kuti tikunena kuti chipembezocho ndi chipembezo cha milungu imene mu Bible amayitcha kuti milungu. Tiwerenga Bible koma ndilikaye kumboni. Ana mulungu, mmene tikusendera kufika kwathu, tisamavomereza ziphunziso, tisamavomereza nzeru za wanthu a sukulu, pamene pasiti kudana ndi sukulu, koma kuti ngati sukulu isopano ikutiphunzisa human rights, ikomeniko, kukhala kofanana, ndiye kuti chimenechi chisukuluchi chikhala kuti ni chimodzi mwa chipangizo cha chipembezo cha Satana, chifukwa sichikumpanga munthu kuzindikiritsa kusiyana pakati pa milunguyi, koma chikumpanga kuti chikafananitse. Ndiye kuti chayamba kukhala yoyipa, chakati kuchiloza kuti ngati nsukulu, ndiye kuti sukulu ikhoza kukhala yoyipa. Mwina tauze vana kusukulu ayamba aleka, chifunda kuti kumwamba sakafika. Mene nuonera ine, ngati sukulu izitiphunzisa kukhala kofanana, ndi kufananisa chipembezo chifanane ndi aliyense. Mmene akukhalira achewa ifeso tipembeze nchichewa, mmene akukhalira ayawo ifeso tipembeze nchiyawo. Ndiye kuti ngati sukulu ikutiphunzisa zimenezi, bwanji wanawa taletse tingwapitisa mmadimba abakathirira pamene tikuyembekezera kubwera kwa Yesu. Chifonde kuti wanawa tikaphonya tikakafika kwathu sindikaona atu ine wana, chifukwa sukulu iwauza kuti pakati pa ine ndi mpaupau wa ku Guinea amene ali ndi chikanibalism, ndi kacha si chimo udya munthu kukantundu kameneko, kamakhala konko si chimo udya munthu, si chimo udya munthu, si chimo kuchekana mipeni. Amagwazana, amaloza kuti mwana uyu ndamene titi timudye pa 6 December.
munthu umakhala kunkhalangoko ukudziwa tsiku lakufa, chifukwa phwando limene ladzachitira iweyo nikacha kwawoko si tchimo. Nayenso ophedwa amayenda ovomereza chifukwa ndikacha yakumeneko. Ndi milungu ndi chimene ndikuyesa kufuna kulankhula nawo. Mpingo wa Mulungu, pamene ndikumaliza gawo loyambali, ndimafuna mumve kuti umboni nuperekera pano ana a Mulungu tikuyenda ku dziko lapansi mu traditional satanism imene idachitika kuyenda mmene timafika mamereniyamu achapakati papa. So pano tinasintha kuchoka ku traditional satanism, ndiyeso pano tinabwera kudzalowa imene imatchedwa kuti modern satanism. Ndi imene inu ndi ine tili. Mwa njira ina, satanic worship inayamba kugonera mu traditional satanism mmene muli miyambo komanso kuli milungu yosiyanasiyana imene m'miyambomo timayilemekeza. Kuchoka pamenepa mmene dziko likutukuka tidasintha kubwera ku modern satanism. Koma ndili ku traditional satanism komweku, ndimafuna kuti kumeneku mpingo wa Mulungu tsopano tiyambe tioneko lemba lopezeka pa Masalimo 115. Lemba lopezeka pa Masalimo 115 zikukhala ngati tiwerenga vesi yake ya 4 mpaka 8 ngati tikwanitse. Tateni tiwerengeni. Tikunena za tsopano tikuchoka ku umboniku, koma pofuna kuthirira umboni kuti chakhala chachabe. Tateni tioneni vesi number 4. Akunena kuti mafano awo asiliva ndi golide, ntchito za manja a wanthu, pakamwa ali napo koma osalankhula, maso ali nawo koma osapenya, makutu ali nawo koma osamva, mphuno ali nazo koma osanunkhiza, manja ali nawo koma osagwira, mapazi ali nawo koma osayenda, kapena sanena pamenepa, kapena sanena pamero pawo. Mpingo wa Mulungu verse number 8. Adzafanana nawo iwo akuwapanga ndi anthu akuwakhulupirira. So verse number 8 ikutipatsa conclusion imene ikuyamba pa verse number 4 imene akunena za mafano. Mutu waukulu pamenepo walemba la chapter chimenechi, mawu apamwamba akunena kuti Mulungu ndi ulemerero, mafano ndi wachabe. Mulungu ndi wa ulemerero, koma mafano ndi achabe. Ndikuti tsopano mukayamba kulowa ku tradition, tradition imapanga ndi zifanizo. Mafano ndi amene amayendesa tradition, chimene amatiphunzitsa pamene patikalowa mkalasi ku satanika amanena kuti tikanena kuti tradition satanism, tradition iliyonse kumakhala spirit behind. Koma mu tradition satanism tinkasema zinthu kuyika zimene achipembezo an tradition imo azichiona chikhala chosema. Ndiso pano mmene inu ndine tikulowa ku Bible kukathirira umboni za tradition satanism, kunena kuti chipembezo chilichonse cha dziko lapansi chimene ndi mwambo wa dziko lapansi chikuchitika ncha kumeneku kumakhala ma spirit, mizimu, ziwanda. Koma ziwandazi nyengo yonse ya tradition satanism sizinkaonekera, zinkasema zinthu ndi kukhala kuseli kwa zosemazo. Ndiye zimene Masalimo akutipatsa pano, kuti zimakhala ndi mano ndi zosemedwa. Akunena kuti zinthu zimenezi ndi mafano ndi asiliva, ndi ntchito ya manja a munthu.
Now, nthawi zonse pamene pali tradition pamakhala zimene anthu apanga zosema wanthu. Ngati sichioneka ngati chasemedwa ngati chiboliboli, koma mkati mwa tradition mumakhala miyambo imene imayimira ngati zosema zimene anthu amakazilemekeza. Mukukumbukira inu kunena kuti m'masiku adzana tradition imakana kupita kumanda utavala nsapato miyambo ina. Sikuti mukaliona fano losema apapa kuti layikidwa kuti ichocho nsapato anthu muyilambire ayi, koma mukamalowa m'mandamo aliyense kuvula cha nsapato kuyika poteropo. Walamula ndani chimenechi? Ndi spirit behind the tradition, spirit behind culture. Ana Mulungu ndikuyesa kuwalitsa bwino chimene chikuchitika kumpingo ku dziko lapansi, chimene ana Mulungu tikuyesa kuchisalaza kuti ayi tiye time monga ana a Mulungu, ndipo tiyang'anire ndi chiyang'aniro chakuti ngatitu sitikwaniritsa mayeretsedwe a ufumu wa Mulungu mkati mwathu podzipatula ku miyamboyi, ndiye kuti ulendowu tiupita ku Gahena. Akumvula nsapato avulira cha. Now, kumakhala zopanga wanthu. Ndikufuna kutanthauza kuti verse number 4 akanena kuti mafano awo ndi asiliva ndi golidi, makamaka mawu akuti ndi ntchito zamanja a wanthu. Mukapeza kuti ena amasema nkumachilambira kalero, koma wena sankasema koma ankangosema lamulo lakuti wanthu alilambire. Mwachisanzo ngati fano limene ife tonse Amalawi ndi dziko lonse lapansi timalipereka mulungu wa ku judicial, Hamak Dakus, mulungu wa judicial wota amene anthu tonse tikamapita ku court timakalambira Hamas Dakushi, amakhala mota jaji samatituma, amakhala ali kusogoloko, amamutcha kuti the worshiper. Khani osausatu iyi. Ndiye tonse tikalowa ku khoti palibe chiboliboli chimene mumachiona, koma aliyense akamalowa ku khoti amawerama mutu bow down chonchi. Kapena kumayenda chafuta mbuyo akamatuluka ku khoti akayimirira kuti akufuna kutaya madzi, milandu ili nkati, jaji ali kutsogolo. Hamash Dakusi amatiweramizitsa kuweramira kutsogoloko kuwerama kuti vera olo jaji achokepo kuti sanabwere. Koma pamene mukudikira kuti jaji akhale kusogolo the worshiper, ife timapezeka kuti chigomecho kuti ndi lamulo la Hamashi Dakusa chosema chimene simukachiona, koma pano akuti ndi ntchito ya manja a munthu. Timakalambira tradition behind kumakhala milungu, culture behind kumakhala mulungu, worship ya Satana behind kumakhala milungu, kumakhala Satanayo. Now tikapita ku bungwe la khoti ndiye kuti wanthu timalambira mwina pafupi kulambira munthu nzathu, chifukwa mungoganiza kuti majaji timatcha kuti the worship, your worship, your worship is chakuti chakuti, worship ndi worship. Kodi tikati worship imayenera kupita kwa ndani? Ni mulungu yekha. Koma sukulu inatiuza kuti oweruza ndi milungu payokha, Dakush Shamash, tilambire. Now behind this worshiper kuseliku kumakhala kuti Satana akulemekezeka. Sono bukuli likungotipatsa ngati kuti chinthucho chasemedwa, ndiye zina zimakhala zosema koma zina sizimasemedwa. Tentipite kwa asing'anga. Makomo onse asing'anga amene timapita timakapeza kuti ndi kacha
kuli satana, kuli worship. Mopanda kutiuza kanthu timavula tokha nsapato. Akamakupasanso mankhwalawo tinazolowera kuti pazikhala kukokerana, wina agwire wina, khala ngati akukulanda, koma chili chako chomwe. Kuchita transfer mizimu ya ziwanda, kuchita transfer mphamvu ya satana mdierekezi, ni fano limene linangosemedwa koma silioneka. Zimapezeka zonsezi kukacha ku television. Kumakhala mafano oonekeratu ndi maso, zosema ziboliboli, zina zimavalidwa ngati nyau, zina sizivalidwa, zimangokhazikidwa zitavala masuti. Timakazipeza zimenezi kumwambo wa kukhoti Damashi Sakushi atavala bwinobwino, koma tonse tikalowa timakalambira. Miyambo yosiyanasiyana ya ku dziko lapansi imene satana adayipanga imalemekeza satanayo payekha. Ana Mulungu, ndimatero kuti amatiphunzitsa zimenezi, ndipo inenso ndikuphunzitsa zomwezi chifukwa cha Paulo akuyitanidwa ngati mtumiki wopita kwa mitundu. Inenso Mulungu wandiyitana ngati mtumiki wopita kwa anthu aku dziko lapansi amene adakasisitabe satana, nkumaganiza kuti tikamapembeza miyambo ya dziko lapansi zilibe kanthu, zili bwino. Inetu ndi mtumiki amene Mulungu wandituma ngati Paulo yemweyo ndipite kwa anthu amakono nikawuze kuti kuseli kwa makampani akamapanga sopoyi kumakhala zimigolomigolo za mafuta ankhumba, kumakhala mapalabinzi, kumenekunso kumakhala mapetroliyamu. Zakuseli mumakhala mukupembeza milungu yachikunja, achina Kemosi, mulungu wa cosmeticsi. Sakumva wanthu. Kutolake ni malankhula chinchichewa, ndi Amalawi chichewa chimavuta kumva. Mautumiki sangafanani. Kamakakamira kuti twaiba nkamba za satana, za satana. Iyi ndekaya, kodi inu mukuyiwala pa buku la machitidwe. Kadakumbukira vesi akuchitibwa mmene akuatuma. Akuti Paulo anamtuma kwa mitundu, Petro ndi nzache akuatuma kwa mdulidwe. Mautenga amene Mulungu amatituma mosiyana. Nchaka ine ndikamamva lalika nzanga akulalikira ndimadalisika usiku kuchezera kumvera maulaliki. Munitukana ine nimamvera zonitukanazo, nimazoto apatukana, autukana ine, utenga wa unena ine, koma yapo akunena za Yesu. Ameni. Timadziwa kuti Mulungu anatuma yena apite kwa mitundu, anatuma yena apite kwa mdulidwe. Anthu a Mulungu mwata. Tsono ife Mulungu watituma kuti tipite kwa anthu amene ali mu modern satanism, limene ndi gawo lachiwiri la chipembedzo cha satana ku dziko lapansi chimene chikuyenda nafe limodzi. Ana Mulungu, mukachoka ku tradition satanism mumafika ku modern satanism. Nkhani imeneyi imakhala yosausa kwambiri. Okondedwa, mu modern satanism muli zinthu zingapo zovuta kwambiri, koma mwina inu ndi ine tisadapite kutali mmene ndikumaliza umboni, ngati chigawo chachiwiri, chigawo tu ichi nchachiwiri cha chipembedzo cha satana ku dziko lapansi, ponena za tradition, ponena za kacha. Ana Mulungu, mukamva kacha, mukamva tradition ku Baibuloku, achaini akazimenezi ndizija mumazimva kuti milungu. Sakumva wanthu. Chichewa chikwavuta kumva, koma ndithu achewa nzanga mukakhumudwa tikakafika kwathu. Mmene tikaona ambiri amene adasisita milungu ya ku dziko lapansi m'dzina la kacha yawo akulowa ku Gehena. Amene adasisita miyambo ya dziko lapansi m'dzina la mtundu wawo akulowa ku Gehena. Ana Mulungu, tisamatengere chikhalidwe cha dziko. Chikhalidwe cha dziko chimayenda ndi milungu. Baibulo limatiuza kuti Mulungu wa nthawi ya pansi pano. Kodi kumwamba kuli kacha? Kulibe.
dziko lapansi ndi kumene kuli miyambo. Ndiye ngati miyambo ili ku dziko lapansi, Satana ndani? Ndi mulungu wa nthawi yapansi pano. Mwa njira ina, timabungwe, timisonkhano, timachitachita, timagule, tizizangala, timapwando, tonse taku dziko lapansi tili mboma la Satana mdierekezi. Sadamve, mumve mwambo wa mtundu uliwonse. Kodi ni dansi, disiko, reggae, hipapa, myambo manganje, vimbuza, chintali, gule wankulu, chiterera. Okondedwa, myambo yonseyi ndi myambo ya dziko lapansi imene mulungu wake, the king of tradition, ndi Satana wachikhalire, amene adayichosa kumalondola mmene dziko likuyendera, mmene anaona kuti aha, sopano anthu ayamba kupanga mabuliji, misinja italiitali, ayamba kupanga zimachini zotchedwa fere, zija zinali pakazungula, fere ija inali paliwonde. Tikusintha, tikupita ku modern satanism. Nayenso anamera mapiko, atanyamula kachai kulondola chitukuko cha nthawi ya pansi pano, kotero kuti inu ndine sopano tili mchigawo cha chipembedzo cha Satana, koma mmene eni yakewa amayitcha kuti modern satanism. Kodi inu ndinu membala wa mulungu? Funso langa ndi limenelo, mene ndikumaliza chigawo chimenechi, osati kutheratu, koma niyambe ndadula kaye audio ikuti imveke bwino. Ndi funso lakuti kodi inu ndinu membala wa mulungu? Kodi pakuti ambiri aife ndife pa nthawi yomweyo ndife mamembala nyengo ino ya makono. Ambiri mwa akhirisitu ndi mamembala a chipembedzo cha Satana chimene chazikika ku modern satanism, mpingo wa mulungu. Kodi mungakhale bwanji wa sataniki mu modern satanism? Ndi pamene tikuyenda momatsatira nyengo imene tikukhalamo, mmene dziko likutukuka. Ana mulungu ndikumatenga baibulo, zinthu za mulunguzo ndikumalondola nazo dziko, ngati chipembedzo, ngati chalichi, ngati mtumiki pansi pa nthaka ino. Anga malondole mmene dziko likuyendera, ndikumanena kuti sopano dziko lili advanced, tikuyenera kulalikira at advanced level. Kumalondola mmene dziko likuyendera, ndiye kuti munthu ameneyu wajoyina mu satanic worship imene ini yakewa akuyichosa ku tradition satanism kukayika ku modern satanism, mpingo wa mulungu. Tikafika apa pa modern satanism, ndi pamene anambiri a mulungu alepherere kufika kwawo. Zomvetsa chisoni kuti ambiri tikakhumudwa tikakafika kwathu chifukwa cha modern satanism imene ambiri timachita keremu ndi kupanga declare kuti sife ma satanist, sitimapembeza satanic worship, kumapanga kuti kachali chikathuko kalowa kale mu modern style, modern system, modern satanism. Tikulilondola dziko, chipembedzo mukadzaona kuti chayamba kusiya malamulo a mulungu ndi kuyamba kulondola dziko, system za dziko mmene zikuyendera, inunso nkumayenda chimozimozi. Ndiye kuti mwalowa mu satanic worship, mu chipiringu cha mpingo waukulu umene Satana akumanga, umene ukutchedwa kuti modern satanism, mega church. Modern satanism timaphunzitsidwa ndi bungwe la United Nations litanyamula malamulo a UN kuchokera ku Manhattan
nkhani yosausa. Nyamata kuchoka pa Geneva mukafika mu chibuilding chawo chachitali kwambiri, mukakapita pamwamba mukapeza pali thinking room, ndipo pomwepo mukapeza prayer room. Nkhani yosausa. Mpingo wa Mulungu tamverani, kumeneku Satana ndiyerekezi njoka ndi kumene ikulavulira ziphunziso zimene zikuyenda ngati sokacha, ngati tradition ya modern, imene sopano simukapeza siliva atasemedwa ngati mmene tapezera pa Masalimo 115 verse number 4 kupita musi, mene timapeza zosema ngati za siliva, za golide, za mitengo, zokhala ndi pakamwa osalankhula. Zimenezi zidayamba sopano kuchoka, chifukwa mmene tikulowa mu modern satanism, Satanayi akubwera pamodzi ndi technology imene ikusema milungu yomweyi koma yosaoneka ndi maso, koma akungoyisema through masystem, akuyisema through malamulo, akuyisema through zikhazikiso za ku dziko lapansi zoti anthu alondole atha kupanga mankhwala. Asema pamenepo modern satanism, asema choti muchilambire ndi akuyikira ndi poteropo. Ndiye sopano inu nonse a modern satanism mumaphunzitsidwa kuti mwayiona nthenda iyi ndiyopsa kwambiri, ndipo imeneyi ili ndi mabakitiriya, kotero kuti kumwa madzi a mumtsinje mutsegula kopsa, pa chisime musanza madzi koma nawo tabodi chifukwa ali nkololini. Mwamva? Modern satanism nonse dziko lapansi ndi kunjenjemera. Mwayiwala kuti anyamata adang'amba patanthwe madzi utuluka, ankatenga kamwa zawo kudibika mu mtsinje wa Yorodani kumwa. Mitsinje yonse imene idalipo ankamwa mmenemo. Kumbukirani kuti anthu ankakasamba pa thamanda la Siloamu, pamene padali anthu ogona pomwepo wodikirira kuti likagwedezeka akazigwetsere. Mwayiwala inu kuti anthu anadya zakudya asadasambe m'manja. Koma mu modern satanism anachosa zonsezo ndi kukupangani ngati kuti anthu onse amene ankamwa madzi a mumtsinje opanda kololini ankafa. Inu nkukupasani mantha. Mantha aja ndi limene likuoneka ngati sopano lero langosemedwa ngati chifano chosalankhula, koma changowuziridwa mpweya. Behind lamulo limenelo kuli chiwanda. Modern satanism tikuijoyina yoncho. Modern satanism vanthu ankagwira ntchito nkumalandira ku bwana wapatse ndalama. Koma mu modern satanism anakuwuzani kuti munthu wopanda akaunti sangalandire ndalama. Sulandira makobiri mpaka kwatsegule cha akaunti. Ndiye pakala kutsegula ma akaunti. Nkubwera kuti ayi munthu wopanda ID sakatenga ndalama. Modern style, modern system, timafano tongosemedwa ndi kugwedeza dziko lonse lapansi. How we join this satanism? Timaijoyina chifukwa cha moyo wa untambasale umene ukuyenda m'makono anu. Satana wasema zimenezi. Modern satanism inamuuza munthu kuti kusambira maluwa kapena kusamba opanda sopo yapamwamba ndiye kuti thupi lako lichita mawinya. Ndiye nkusamba sopoyo thupi lonse nkusintha, nkuoneka mtundu wina.
lakupasa mantha akusemera kafano. Mumaona bwanji azimayi mukangosiya kudzola akola jini anu aja mafuta ziwalo za wana, mukasiya kuzola mitayo, mukasiya kuzola ana makanda ophedwera mzipatala amene timadzola, mmene asatanika amatenga mokola jini. Nunena za mafano a nyengo yathu ino amatiuza kuti ya ziphuphu zituluka, ndiye ziphuphu zimataniti ndi kutuluka nkhope yonse mbwe chiphuphu chokha milungu yongobuka ndikuchitisa mantha munthu, chita mantha woopsa osati masewera. Ana mulungu tikuyenda mumasistimu ngati amenewa. Mundilole kuti ndiwerenge buku la Yesaya chapter number 47 verse number 12. Tayima tsopano ndi mapendo ako ndi unyinji wa masenga ako, mmenemo iwe unagwira ntchito chiyambire ubwana wako, kuti kapena udzatha kupindula, kuti kapena udzapambana. Tayima tsopano ndi mapendo ako ndi unyinji wa masenga ako. Tamverani, munyengo imeneyi tili ndi mapendo, ndiye tili ndi masenga. Now masenga amene ankachitika mu traditional satanism potsata miyambo ya ku dziko lapansi, lero azisintha zinthu zija ndi kuziyika mu masenga amene simukachiona chitayimapo, koma ndi masenga mmene ambiri akhristu tajoyina, koma timazitcha kuti ndife anthu opemphera. Modern satanism. Sakumva wanthu nkhani yosausa. Ndiye pano mukalowa mu Joni mukapeza kuti kumeneku kuli anyamata amene kuchokera mu WhatsApp, modern system za dziko lino la nyengo yathu ili, akutumiza chithunzi ndi kumfunsira munthu ali kuno ku Malawi, ndi akuti kumagonana, koma wina ali ku Joni, wina ali kuja ku Malawi. Iweyo gwira chala chakocho, nawenso gwira mwendo wako. Basi pamenepo wandiona, iwenso tatumiza ndione, basi basi zinali bwino kwa basi pamene paine ndakhuta zandiyendera. Modern satanism, chisembwere chakuti wina ali kwawo, wina ali kwina, koma chikuyenda muzithunzi, mafano, mapendo, masenga amunyengo inoyo, mmene ambiri tikujoyinamo mmenemu. Ndikuti tikujoyina chipembedzo cha Satana through modern satanism. Ana mulungu, tateni timumveni chimene Yesaya akupitilira kunena. Ameneyi ndi vesi yake ya namba 12. Tsopano tikuwerenga vesi yake ya namba 13. Vesi yake ya namba 13 akuti, watopa mu uphungu wako wambiri, uyimirire tsopano openda za mmwamba, oyang'ana nyenyezi, akuneneratu mwezi ndi mwezi, akuneneratu mwezi ndi mwezi, ndi kukupulumutsa pa zinthu zimene zidzakugwera. Tamverani, ka system ka modern satanism kakuchita ndi luso, kakugwirisa ntchito masensi, ubongo, maso, makutu, thupi, lilime, ndi kuwusati zipembedzo ndi tizikhulupiriro timene timakakuwuza kuti moyo kuti ufike apa ukuyenera kuchita icho
icho ngakhale zimene ukuwuzidwa ndi moyo wakozo zitakhala kuti ndizosemphana ndi Mulungu, koma ifebe timazikakamiza kulowa chifukwa it's a must. We can't do otherwise kuti tichite survive pa tauni. Amati tauniyo sisungakape, mumazipanga vanthu kukajoyina mumasistimu a Satana ndiyerekezi amene awatchera ku modern satanism, kotero kuti ambiri ajoyina chipembedzo cha Satanacho mpaka amalipidwa ku mabungweku, atanyamula malaptop awo akupita kukapanga create chinthu mmene chikhalire, ndikuyipanga kukhala project, ndikuyifunira ndalama zambirimbiri nkupereka ku wanthu, ndikunena kuti eya koma pati koma pamenepo ndikupereka mantha ku wanthu, ndikupanga create mankhwala a chinthucho, dziko liuchita mantha, ndikujoyina wanthu, ndalama zakezo nkumakapereka chakhumi, koma zikuchokera ku milungu ya ku dziko lapansi, ikuchokera ku mapendo a dziko lapansi, ikuchokera ku masenga a dziko lapansi, ndikukhala manager wa kampani ya masenga, koma masenga ake sikuti akagwira nyanga, ayi sikuti masenga amenewa munganizire kuti munthu ameneyi atamba avula, ayi. Modern satanism. Mpingo wa Mulungu tikuyandikira kwathu posachedwa tifika. Now chimene tikuyesa kuphunzitsana pano ndikuwuzana kuti tikuyenda nyengo ndi nyengo, tikuchoka mu traditional satanism sopano talowa mu modern satanism. Kotero ana Mulungu, chiyang'aniro chathu tiyang'anire pa mtanda wa Yesu Khristu, tiyang'anire pa imfa ya mbuye wathu Yesu Khristu, tiyang'anire pa chikhulupiriro cha pa Yesu Khristu, tiyang'anire pa imfa yake imene idapulumutsa ife kuti isiyanitsa ndi dziko lapansi, ife nkutipanga kuti tikhale pena, tisakhale ofanana nalo dziko limene. Zochitika za ukaswiri osiyanasiyana zimene Satana akupangazo zisatipangise ife kujoyina mu chinthu chimene Mulungu sadalole nkale lonse kuti tichijoyine. Mpingo wa Mulungu, mmene ndikumaliza gawo limeneli lokuwuzani kuti tayenda m'masistimu awiri kapena kuti njira ziwiri, machitidwe awiri amene talowera chipembedzo cha Satana, nkumaganiza kuti sitipembeza Satana kapena sitili mu satanic worship, koma tili mu satanic worship. Satanic worship yo titayilowa, koma timayilowa kudusa miyambo, miyamboyo ndi milungu. Ndanena kuti zimenezo tikambirana. Ana Mulungu, tateni tioneni Deuteronomy chapter number 4 verse number 19. Verse number 19, pamene ndikumaliza gawo lomaliza la umboni wanga. Verse number 19 ikuti, ndikuti mukweze maso anu kupenya kumwamba, ndipo poona dzuwa ndi nyenyezi ndi mwezi, khamu lonse la kumwamba, munganyengedwe ndi kuzigwadira ndi kuzitumikira zimene Yehova Mulungu wanu anagawira mitundu yonse ya anthu pa dziko ndi pa thambo lonse. Ndibwerere pa vesi namba 19, koma mwina kuti zimveke bwino zimenezi, tatiyeni titayambira mmwambamo. Mmene mmwambamo mu vesi namba 17 akuti, mafanizidwe a nyama iliyonse ili pa dziko lapansi, mafanizidwe a mbalame iliyonse ya mapiko yowuluka ya mulengalenga. Ndikwerebe mu mtunda sindinayambire pabwino, ndingoyamba kuti Mose adandaulira amvere wanthu malamulo a Mulungu. 12. Pamenepo Yehova ananena ndi inu ali mkati pakati pa moto. Munamva kunena kwa mawu osaoneka maonekedwe, koma kunenawo sadamuone Mulungu.
verse number 13. Pamenepo anakufotokozerani chipangano chake chimene anakulamulirani kuchichita, ndiwo mawu 10 nawalemba pa magoma awiri a miyala. 14. Ndipo Yehova anandilamulira muja ndinali kuphunzitseni malemba. Anandilamulira muja ndikuphunzitseni malemba ndi maweruzo kuti mukawachite m'dziko limene muwolokerako kulilandira likhale lanu. Sitimalowa m'chikhristumo mopanda malamulo. Akuyitana Mulungu dziko, Satana atayikamo ma tradition osiyanasiyana, imene ndi tradition satanism. Amayitana Mulungu m'dzikomo atayikamo zipangizo zosiyanasiyana Satana zimene anthu anali kuzitumikira, ndiye Mulungu anali kwayitana. Verse number 15. Potero zichenjerani nawo moyo wanu ndithu. Zichenjerani nawo moyo wanu ndithu. Talowa mkalasi pano. Ndiye kalasi ini yochenjeza, akuti muzichenjera nawo moyo wanu ndithu. Kodi zimveka zimene zana Mulungu? Sono uchitsiru wanji tili nawo wanthu, kumbwambwana wanji tili nawo wanthu osachenjera ndi moyo. Ponena mawu kuti muzichenjera ndi moyo wanu, amanena kuti chifukwa traditional satanism imanyengerera miyoyo yopusa, imene imaganiza kuti kulambira Mulungu kungaphatikizike ndi miyambo. Miyoyo yopusa yooneka yaphunzira koma sizindikira kanthu, iwukanika usiyanitsa. Ndiye Mulungu akugwiritsa ntchito kuti zichenjerani. Pamene pali mawu kuti zichenjerani, mphwake wa zichenjerani ndi zipusani. Mphwake wa zichenjerani ni upusa. Sakumva wanthu. So chikupusisa munthu ncha kumaunika wozindikira koma ataziphatika miyambo ya traditional yakaleyo mpaka kudzalowa nawo ku modern satanism. Muzichenjera. Potero zichenjerani ndi moyo wanu, popeza simunapenya mafanidwe konse tsikuli Yehova ananena ndinu. Tsopano pano akufuna kubwera ku malogo, khani yosausa, khani ini yosausa na Mulungu. Modern satanism kapena kuti traditional satanism, chimene chimampanga munthu kulowanso m'chipembedzo cha Satana, ndi traditional satanism. Mukuyipeza pamenepa, kapena kuti modern satanism, zonse muzipeza pa Deuteronomy. Verse 15. Potero zichenjerani nawo moyo wanu ndithu, popeza simunapenye mafanizidwe konse tsiku li Yehova ananena ndinu mu Horebu ali pakati pa moto. Akufuna kunena kuti muzichenjera, munkangomva mawu polemekeza kumvera Mulungu. Mulungu ali pakati pa moto, ankangomveka mawu padalibe chithunzithunzi cha Mulunguyo. Basopo ino anyamata odalira malogo kudziko lapansi. Muzichenjera, kodi padali chifanizo mmene Mulungu ankalankhula pakati pa moto? Hayi. Verse number 16. Kuti mungayipse ndi kuzipangira fano losema lakunga chifanizo chilichonse cha mafanizidwe a mwamuna kapena mkazi. Basopo kuti si mkazi kapena mwamuna. Ndipo musapange chifanizo chilichonse, chifukwa amene ankalankhulayo simudamuona mthupi kuti anali wa mwamuna kapena wa mkazi. Ausamba m'manja. Tradition kudziko lapansi, miyambo imakonda kulemekeza zifanifani
zoyerekezera. Now the whole country, the whole world, with their traditional kuseliku kumakhala zifanifani zazimuna kapena zazikazi. Ndiye Mulungu akutulukamo yekha akutitulutsa ifana Mulungu kuti ayi mmene ndikuyitana nine kumasalimo taona kuti mmachita kusema kuti mukalambire bwino. Pakuyenera kukhala chinthu choti mudzichiona chimene chidzikutsogolerani ayi nukuletsani. Ndiye musayiwale kunena kuti ndimanena kuti kusema chiboliboli kuli njira ziwiri. Pali chosema chimene chimaoneka, ndiye pali chimene chimangosemedwa ngati bungwe, ngati tradition, ngati mwambo tachiona ku khoti chikupembezedwa. Kulibe chiboliboli chilichonse, koma munthu akamatuluka aulambira autuluka wachiona nda. Kulibe kalikonse kosausa, koma pokupatsani mtengo wakukoka muvula sapato. Ngani ini yosausa kwambiri yovuta poifotokozera. Ndiye akukana Mulungu kuti pasamakhale china chake ngati chimene tinachiona wa mafumu aja mZambia, chosema choyimira ufumuwo chisamakhalepo. Khani ini wawa nilankhula kwa nthawi yayitali yanipweteka imene kuti mpaka tikapembezesa chikhirisitu ni mafano yupweteka imene tigenda napo miyala kunena zoona. Ndipo sitigonjera mayunivesity, sitikugonjera mapole anuwo, sitikuagonjera mafilosofi anuwo, madoctrine anuwo, sitigonjera chifukwa Mulungu akuti mmene ankalankhula kumoto panalibe chifanizo. Nanenso sindikuyenera kukakhala pakatikati pa zifanizo za mavalidwe, zifanizo za madyedwe, zifanidwe za masambidwe. Ndikuyenera kukhala independent ndi mawu okha Mulungu. Basi nathera pomwepo. Nkhani yosausa. Verse number 17. Mafanizidwe a nyama iliyonse ya pa dziko lapansi, mafanizidwe a mbalame ya mapiko yowuluka mulengalenga. 18. Mafanizidwe a chinthu chilichonse chokwawa, mafanizidwe a nsomba zilizonse za m'madzi pansi pa dziko. 19. Kuti mungakweze maso anu ndi kupenya kumwamba poona dzuwa ndi mwezi ndi nyenyezi ndi khamu lonse la kumwamba, mungayambe kuzigwadira ndi kuzitumikira. Pavutatu pamenepa ndiye kuti nkhale upachika angelo pali chisauso akufunika Mulungu atithandize. Khale kupachika angelo kuti amenewo ndi akalambiridwe, amenewo akakweze, ikakhale mbendera ya chikhirisitu chanu, mbendera ya tchalichi chanu, chodziwikira cha tchalichi chako. Ayi tidangomva mawu akuti lalikirani uthenga wa angelo atatu, zathera pamenepo. Koma upachika zifanizo Bible likuletsa. Pamene patithyola napo sagwada sichikuvomerezeka. Umata nyenyezi zidankanika Davide adakana Mulungu, umatapo mtanda adakana Mulungu, umatapo ngelo akukana pano akuti pamene mukumpembeza Mulungu po mmene munandionera ine paja ndinkangomveka mawu basi. Ndinali wamkazi munandiona, kapena ndinali wa mamuna mudandiona, kapena nyenyezi zidandilondola, kapena angelo adayima kumene kuja nkumaoneka pamene ndimalankhula ine. Padalija mawu okha basi, panali mawu okha. Ana Mulungu zinthu zina tipita nazo kuchiwonongeko ndithu. Amene muyesa kuti muli chilili muziyang'anire kuti mungagwe tikakhumudwa tikakafika kwathu. Ndipo chitseko cha nyenyezi za kwathu chili kuoneka posachedwa tikulowa mu ulemerero mmene Mulungu akatsutsa akafukula malemba. Mwabwera koma ndikuona zifanifani za zolengedwa zanga
ena mwayika dzuwa, ena mwayika nyenyezi, ena mwangojambula madzi mukuti living yakuti nakuonani, wena mwangojambula mamalawi ya moto mukuti fire mountain, nakuonani, wena mwajambula mwezi anyamata kummawa mwachita bwanji, wena mwayika nyenyezi ngati center point yakuti pamenepa mukulambirapo Mulungu. Ndiye mwatenga chimodzi mwa zolengedwa zanga kupachika ngati chizindikiro chakuti pamenepa mukundilambira ine. Nili ndi funso, Deuteronomy chapter number 4, mmene ine ndinkalankhula pa moto padali chani? Ndayikapo munthu? Ndi zimene akufunsa atu apa. Ndayikapo zithunzithunzi za ngelo? Ndi zimene akufunsa pano. Ndayikapo mtanda? Akufunsa pano. Si mawu okha mumawamva Mose. Naye Mose akuwafunsa wanthu. Mmene ankalankhula ku moto munamva padali cha. Ayi tinkangoona kuti basi Mulungu akulankhula zathera pomwepo. Panalibe chifanifani. Naye panalibe ndiye yakula nkhani pano. Akuti chisapezeke ngakhale chilichonse. Verse number 19. Kapena mungapusisidwe nkukweza maso anu kumwamba, kupenya kumwamba, ndipo poliona dzuwa, mungayambe kulipasa deti lopembeza tsiku la dzuwalo, mungayambeso kupembeza dzuwalo palokha ngati chizindikiro chachikunja chija chili pa mbendera ya Malawi, chimene nimachionaso m'mapewa anyamata akutchali chikwanga. Ndinkafuna kulira misozi tsiku limenelo, ndati mwina nthawire uku ndakachipeza chidindo cha ewa chidzuwa chili pomwepo. Ndiye kuti panja pali angelo atatu chibana ayika, koma mkati mwa anyamata ayika Mulungu dzuwa, ayika mbendera za dziko la Malawi zili m'mapewa, akupereka salute akuti akulambira Mulungu. Ngama dzuwa awa ali umuwa nchani? Ulendo wafika pokakala. Mmene tikuyandikira wathu, mipingo imene ikuiziya sairi chilili ikagwa, Bible kuti muziyang'anire. Ndani amene adzalowa pa khomo, wakalipa wachikulire, waletsa chifanizo chilichonse. Ana Mulungu ndilankhule ndiwe, mpingo wa angelo atatu akukuletsa pano kusoka chinsalu, koma chithabwa nkujambula angelo ngati senta, ngati chionetsero, ngati chizindikiro chakuti kumeneko mmalalikira uthenga wa angelo atatu. Funso mwamba mwa Deuteronomy chapter number 4 akuti mmene ndinkalankhula ine pamoto paja mudaona chani kodi? Chilipo chifanizo chimene mudachiona pamaso pamene tikupembeza Mulungu, pasamapezeke zomatamata zitipangitsa kukhumudwa ana Mulungu. Tikakhumudwadi tikakafika kwathu zikuoneka zophweka. Kodi mwasempha mawu a Mulungu pa? Mawu a Mulungu akulengeza, akualetsa ni chizuzulo chachikulu kwambiri pakati pa mpingo wotsala wakumapeto. Mikanganoyi sitikukanganira na malogo. Kulibe logo yabwino. Ngati pa malopo mupanga za Mulungu, kulibe logo yabwino. Khani yosausa. Koma tingavomerezane pamodzi kusonkhana kulalikira uthenga wa angelo atatu, chifukwa amenewo ndi atumiki akunyamula ndodo kutipatsira, ndipo ndodo yomweyo tipatsira nayo anzathu kutsogolo mpaka pamene tikukocheza mu ufumu wa Mulungu. Ndiye kuti inu ndi ine ndi atumiki watumikira Yehova Mulungu wakumwamba. Pamene tikutumikirapo Deuteronomy akuti pamamveka mawu okha, chifukwa Mulungu akulankhula. Pakumveka mawu okha Mulungu, ndikamapembeza nkacheuka ndisakuoneni kuti chikuuluka pamwambapa china chake mwachijambula. Ayi, ndakalowa kuchali chichina chachipente mtaunimu, anayikamo nkhunda
zimauluka nkhunda. Akamalalikira bishop mumatanganidwa nkhunda zili ziuluka kwa mantchalichi tanganidwitsa wanthu kuti akalowe kumwamba mkasere ngati sadagwira bishop wokudya nkhundazo zilipo. Mukakwere basi mukasike panchesi kapena palibate mukatsike pamenepo muzikalowera ku buliji ya Sento ngati muchokera ku Kawale nkhani yosausa. Mukapeza anyamata pena adamanga chawo mu design ya coffin chalichicho adachimanga ngati bokosi la maliro. Mukakalowa mukapeza nkhunda utanganidwitsa wanthu. Bible likuti pasakhala chithunzithunzi cha mtundu uliwonse pamene tikumpembedza Mulungu chisamakhalepo. Kotero kuti ine ngati mtumiki wa Mulungu ndine ndani wa chipembedzo cha zifanizo zopakapaka zopachikapachika. Akuniletsa Mulungu pano. Mtumiki akulankhula, Mulungunso alankhula momwemo. Akulankhula zimenezi wokondedwa. Zina zimene timazipusisa nikuganiza kuti tikulambira nazo Mulungu timakhala kuti sitikulambira Mulungu. Zimvere muntolo khale pomwepo mwana wa Mulungu umve nawo. Bible likuti pasapezeka chifanizo chakumwamba, nyenyezi hayi, mwezi hayi, angelo ayinso musamate. Chifukwa pamene ndinkalankhula ine mudaona boja padali chifanizo cha mkazi kapena mamuna, cha dzuwa kapena cha mwezi. So amene muli mzipembedzo pamwambapa chimwezi di nyenyezi di akuti ndiye senta yopitira kumwamba. Kodi pali kulumikizika kwanji pakati pa mwezi ndi nyenyezi? Zikugwirizana bwa? Nayenso tuyo waphatikana ndi mafano mulekeni. Chikukhuza ncha mwezi ufuna yani popembedza Mulungu nchacha? Aukana Mulungu. Khale mabuku akukana zimenezi. Sitikuyenera upachika zopachikapachika. Pakhale mawu a Mulungu okha, Bible lokha. Yambani ulalikirana. Lalikirani ngati ni uthenga wa angelo atatu. Uthenga okha. Basi. Koma zopachikapachikazi kaya tikakumana tikakafika kwathu. Tikakumana tikakafika kwathu. Woweruza mulandu akakhalapo. Woweruza mulandu akakhalapo. Ngati tatuluka kumafano tituluke chonse. Pasamapezeke zotsalira zina. Ayi. Zotsalira bwa. Mkachisi. Musapezeke so zifanifani. Zisamapezeke. Nyenyezi. Mapasifainda. Apezeka bwanja ukana madala pano akukana. Mwini chilengedwe chonse. Nchacha. Tikumana tikafika kwathu posachedwa. Tikuyenda mu modern satanism. Mene tinaphunzisidwa kupembedza Satana through my uniform. Mene tinaphunzisidwa kupembedza Satana kudzera masystem akudziko lapansi. Tikumana mene tikufika kwathu. Sada tivomereze Mulungu. Ndi modern satanism. Imene imati apakhale chitenje ndiye chitenjecho mujambule chimbalame chikuuluka. Chimenecho ni mzimu woyera. Mwamva. Modern satanism. Mukuyiwala kuti ni chipembedzo. Muvalazi mukupita nazo pamaso poyera. Ndiye Deuteronomy alaletsa kuti pamene pakupembedza Mulungu muonere chisanzo ine ndalipo ndekha. Panalibe dzanja la munthu, panalibe mkazi kapena mamuna. Pamene ndinkalankhula nanu ntanyamula malamulo ati 10 aja pobwera nawo kwa inu. Kodi powapereka kwa inu ndawapereka pambali papali angelo atatu? Ndawapereka pambali papali mtanda? Ndawapereka pambali papali mwezi pali nyenyezi? Ndali ndekha. Na umalo opatulika aja
Modern Satanism yatiphunzitsa mauniform ndikukatitengera zifanizo za chikunja zija zoletsedwa zija nkutinyenga kuti hayi si chiboliboli cha fisi ndi ngelo, hayi si chiboliboli chabe ndi mtanda pamene padafera Ambuye, hayi si chinthu chabe moto kayawa m'malawi a moto, chizindikiro cha Mzimu Woyera ndi moto. Ehe, okondedwa tikhumudwa pamene tikufika kwathu pamalo oyera pakhalepo oyera, no compromise. Modern Satanism mungazinyenke kuti mukupembeza Mulungu koma tikupembeza be Satana zacha mbalame mzulu mwazimayi zacha zili ziulukira kuti valani pitani basi kaikhala ya blue ikati blue lembani chakuti Ziyoni mwatha pamenepo chakuti pente zatha zipitani m'mayinanu, koma usakhala kuyamba kutenga zolengedwa, kuyamba kumata zolengedwa. Aukana pasine uyu Bible lokha likhale lokha, wotsutsa anitsutse koma wani mawu a Mulungu. Akuti mmene ankabwera malamulo 10 inu anzanga achilamulo amene mukangana erogo ya tanda yangelo atatu anzanga achilamulo tamverani mukanganira zipi, pakuti mmene ankatenga zilamulo zanuzo, zilamulo zimene tutsatazo, pobweretsa zimenezo padalibe chizindikiro chilichonse, inu mwazitenga kuti modern Satanism ndekuti mipingo ina idakayenda m'masystem achipembezo cha Satana koma akupembeza so Mulungu. Amayi ndi abambo tizafotokozerana bwino tikazafika pa mawu akuti kulemekeza Mulungu mu uniform ya Satana. Nkhani imeneyi idzakweza mapiri, tidzaona kulemekeza Mulungu mu uniform ya Satana. Tisiyane pamenepo mpaka tsiku limenelo. Amen.